Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal Tuhanta, gelah kerina kalak si tek man baNa la bene, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Sabap Dibata nuruh AnakNa ku doni enda, labo guna ngakimi, tapi gelah erkiteken Ia doni enda iselamatken. Gundari pengikut Yesus lebih 1 miliar teremna, empatna Injil nuratken bena-benana perkembangen kiniteken kalak Kristen. Mbue kejadin si nisuratken seri, tapi lit ka nge si lang. I jenda ituriken kerna kegeluhen Tuhan Yesus rikutken Berita Si Mehuli si nisuratken Lukas. Teopilus si mulia, kusuratken man bandu alu ratur kejadin-kejadin si jadi tengah-tengahta, gelah tangkas man bandu kebenaren si tuhu-tuhu kerna kerinana. Tupung pemerintahen Kaisar Agustus, Raja Agung i Roma, ras paksa Herodes, raja i Judea, Dibata nuruh malekat Gabriel njumpai sekalak singuda-nguda i Nasaret nari, gelarna Maria. La kam mbiar, Maria, enggo ibereken Dibata perkuah ateNa man bandu. Mehuli pagi kulandu, janah ipupusndu sada anak dilaki, bahanlah gelarna Jesus. Kuga banci jadi? Aku singuda-uda denga. Kesah Si Badia nusur ku babondu, Anak e pagi badia, janah igelari Anak Dibata si Meganjangna. KinirajanNa la erkeri-kerin. Maria berkat ku Judea ndahi kade-kadena Elisabet, si sangana mehuli kulana arah kuasa Dibata. Mejuah-juah ka. Maria, Maria seninangku. Oh. Kam me si sangapna i bas kerina diberu, anakndu pe pagi sangap. Sanga kubegi sorandu, minter erkusur anak i bas bertinku ermeriah ukur. Tendingku muji Tuhan. Meriah ukurku perban Dibata penebusku. Genduari kerina kalak ngatakenca maka malem ateku. O kam kalak Nasaret, iperentahken Kaisar Agustus maka ibahan me sensus penduduk i bas kerina wilayah Galilea ras Judea. Kerina iarusken maka mulih ku kutana guna ndaftarken dirina. Maria pe berkat ku Betlehem guna ndaftarken dirina ras Yusuf tunangenna. Tapi lanai lit ingan erberngi i Betlehem, seakatan karang asuh-asuhen. Lit piga-piga permakan si sangana njagai asuh-asuhenna i mbalmbal sanga berngi e. Rempet tedis malekat Tuhan deher kalak ndai, janah ersinalsal terang Tuhan ku sekelewetna. Sendah enggo tubuh i kuta Daud Juru Selamatndu, e me Kristus, Tuhan. Minter berkat permakan e ndahi anak si mbaru tubuh si medem i bas pelangkah, janah jadi me kalak enda perberita si mehuli kerna ketubuhen Penebus. Kenca sada minggu seh me paksana maka anak ndai isunatken, ibahan gelarna Jesus. Maria ras Yusuf maba anak e ku Jerusalem guna iendesken man Tuhan. I je lit me sekalak si bujur ras erkemalangen man Dibata, si ngaloken Kesah Si Badia, maka la ia mate ope ngidah Kristus, gelarna Simeon. Tuhan, enggo malem ateku, aminna mate pe aku, seh enggo isehkenndu padanndu e. Enggo kuidah jine penampat si rehna i bas Kam nari, anak enda si nipilih Dibata. ipasu-pasuNa me kam. Kenca dung ilakokenna tanggung jawabna rikutken Undang-undang Musa, itadingkenna Jerusalem mulih ia ku Nasaret. Sanga umur Jesus 12 tahun, Jusup ras Maria maba Jesus ku Jerusalem guna ngerayaken Paskah. Tapi sanga kalak enda i bas perdalanen mulih, janah iakapna Jesus ngikutken ia, kepeken Jesus tading i Jerusalem. Mulih kalak enda ku Jerusalem ndaramisa. Peteluariken jumpa ia ras Jesus i bas Rumah Pertoton, kundul i tengah-tengah guru-guru ras pertua-pertua. Anak ise nge enda seh kal pentarna? Ia i Nasaret nari, iakap kami ikutkenNa arah pudi, ersentabi kal kami. Kerina si megisa jengang akapna. Anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu? Aku ras bapandu e ndarami kam alu aru ate. Uga maka aku arus idaramindu? La kin ietehndu maka aku arus i rumah Bapangku? E maka Jesus mulih ku Nasaret ras orang tuana. Reh belinna ia, reh pentarna, reh ngenana ate Dibata ras manusia. I bas paksa pe-15 tahunken pemerintahen Tiberius, Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea, Herodes jadi raja i Galilea, janah Anas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Kata Dibata reh man Johanes i bas padang gurun, e maka isiarina kerina daerah Lau Jordan, iberitakenna peridin jera pengalemi dosa. Jeralah i bas dosa-dosandu nari, kam arus siperidiken, gelah dosandu ialemi Dibata. Bagi enggo isuratken i bas kitap Nabi Jesaya, "Lit sekalak si erlebuh i bas taneh si mesawang nari, 'Pesikaplah dalan man Tuhan. Pepinter dalanNa, kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang arus iperata. Kerina pagi manusia ngidah penampat si reh i bas Dibata nari.'" Kai si arus iban kami? Turikenlah man kami. O kam kesusuren nipe upar! Kai dage atendu idalanken kami? Babaindu min kami ku dalin si payo dage. Ise lit dua uisna, arus iberekenna sada man kalak si la lit uisna. Janah ise si lit nakanna, arus ibagikenna. Guru, kami pemungut cukai. Kai si arus iban kami? Ula ipindo buen asa arusna. Uga kami enda, kai arus iban kami? Ula kam ngerampas erta kalak, janah ula salahi kalak si la ersalah. Pebias-bias gajindu e. Nungkun kami, Kam kin Kristus e? Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me pagi sekalak si beliden asa aku, ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam pagi alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Bage si mburnis itama ku bas lumbung, janah lapungna itutung." Kesah Si Badia nusur ku babo Jesus bagi nderapati. Terbegi sora i Surga nari, "Enda me kap AnakKu si Kukelengi, si ngena ateKu." Asum Jesus menaken pendahinNa, umurna 30 tahun. Mulih Ia i Lau Jordan nari dem alu Kesah Si Badia, janah ibabai Kesah e Ia ku gurun pasir. I je Ia icubai Siblis 40 wari. Kidekah si e Ia la man. Nina Iblis man baNa, "Adi Anak Dibata kin Kam, ban batu enda jadi roti." Lit tersurat, "Manusia nggeluh la ban roti saja, tapi pe ban Kata Dibata." Jenari ibabai Iblis Jesus ku ingan si meganjang, icidahkenna kerina kerajan doni enda. "Kerina kuasa ras kebayaken enda Kubereken man baNdu, sebab kerina e enggo iendesken man bangKu. Jadi adi nggit Kam nembah man bangKu, kerina enda Kubereken man baNdu." Lit tersurat, "Sembahlah Tuhan Dibatandu. Ia saja ngenca man sembahen." Kenca bage ibaba Iblis Ia ku Jerusalem, isuruhna ku ancuk-ancuk Rumah Pertoton. "Adi Kam kin Anak Dibata, dabuhken dage baNdu ku teruh, sebab lit tertulis i bas Pustaka Si Badia, 'Isuruh Dibata malekat njagai Kam alu tanNa, gelah naheNdu ula terantuk ku bas batu.'" Lit kap tersurat, "Ula cubai Tuhan Dibatandu." E maka mulih Ia ku Nasaret inganna ipebelin. Mejuah-juah. Mejuah-juah. I bas wari Sabat bagi semalna, berkat Ia ku Rumah Pertoton. Ipindo Ia ngogeken sada bagin i bas kitap Nabi Yesaya. Kesah Dibata i babongKu. IpilihNa Aku guna meritaken Berita Si Mehuli man si musil. IsuruhNa Aku meritaken maka si tertaban ipulahi, si pentang erpengidah. Kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Dibata mulahi bangsaNa. Tuhu kal katana.